masuk Tuhan i. Antong pasahat dirimu tu Tuhan i asa ture ngolumu. Jala mauliate di hata ni Tuhan i, nampunani, nampunani natuatuami. Jala mauliate di hata ni Tuhan i, nampunani, nampunani natuatuami. Nang parsadaan nang panggabean di bagasan hami. Ninna ro hami raja nami sian bagas nami. Ro mandapothon bagas ni tuan ni raja on. Maranggi pasu tongtong sude nasa hulahula nami ro rombongan dapot nami. Na marsiala ma antong raja nami. Ima naeng borhat hita tu gareja manguruhon anak nami na laho hela ni boru na laho parumaen nami. Las di tingki on ma nian di rohanta, di roha nami. Laho buhaonta ma ulaonta on. Alani antong raja nami, di hamu hulahula nami pasadion rombongan. Songon i pe sipanganon na hupasahat hami tu hamu raja nami, asa sititi sigompa godang pangarahutna. Otik so sadia pe raja nami, asi ma roha ni Tuhanta i, sai godang ma antong di hita pinasuna. Emma tutu. Sahat solu tu na tutu bontean, sahat hami bagasmuna on. Jadi hita tong mangolu sahat ma gabean. Sahat ma. Hami pe antong hulahulamuna. Pas tu hulahulamuna. Disiala ni amangboru. Tung songon on pe naeng na boi tarpatupa hami. Hata na matua do na mandok. Asa tingki ma na binoan, gorang-gorang ma antong. Otik so sadia amangboru dengke simudurudur. Dengke na mokmok, Amanta Debata ma antong na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Di lomo tu bontean ni Tigaras, sahat ma antong hita di, sahat ma tu panggabean, sahat ma na bolon. Ala nunga didok raja i nangkiningan i, molo nunga do sian gareja sian Trogoi ma sibuat-buat tu buaton nami nong gondang nami ate. Ala songon na ma taulahon. Jadi pangidoan nami ma raja nami, songon dia pe olo nami. Dalan nami marsomba na laho mangalap parumaen nami. Ba sai tongtong ma masumasu raja i, martamiang raja i, martupa denggan basa i. Songon i ma raja nami. Ini dong, bukan kali sih. Jadi songon i ma di hamuna amangboru nami, keluarga besar nami. Adat dohot uhum nunga dipasahat hamu tu hami hulahulamuna Pasaribu. Jadi on pe nuaeng pangido hami ma tu hamuna amangboru nami, togu hamu ma na laho parumaenmuna. Ya, songon na manogu. Songon mangulosi ma. Songon na mangulosi, togu ma. Iya. Togu hamu ma. Ah, boan ma songon. Tarik. Togu hamu ma. Ah, betul raja i tong sanak pe songon i. Harus. Ah, iya. Ndang targabusi au be rohangki, holan hian do rohangku tu ho. Ndang boi be huorom siholhi, lomo hian do rohangku tu ho. Sonang do au, sonang do au, Kasian do rohangku raphon ho. Haholonganku do ho, tudos sandirikkon. Saonari sogot ro di haduan. Haholonganku do ho. Mauliate gok pujipujian ma di Ho Tuhan di bagasan ari on. Tangkas do diboto Ho Tuhan ulaon nami Tuhan. Marga manari Tuhan dohot boru nami Tuhan. Marboru Pasaribu. Tuhan tangkas do diboto Ho hami Tuhan, naeng mangudurhon Tuhan tu bagas joro habadiaonMi. Pangke ma Tuhan naposoMi di bagasan ari on. Lehon las ni roha dohot keluarga yang berbahagia Tuhan di bagasan tingki on Tuhan. Mangido hami tu adopanMu. Ramoti ma sudena hami Tuhan. Horasi ma hami sudena Tuhan. Asa sonang tu Ho ribu-ribuan. Hupasahat hami tu Ho. Amin. Kaulah satu tulang dari tulangku yang kuimpikan selama hidupku. Untuk bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa. Berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita satu. Kaulah satu tulang dari tulangku yang kuimpikan selama hidupku. Untuk bersanding denganmu penuh asa, lewati suatu masa. Berdua kita telah jalin bersama. Satu ikatan cinta indah terasa lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita satu. Yang telah Dia satukan takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. Dan selamanya kita, kini kita satu dalam menempuh hidup baru. Hatiku, hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu. goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Ale Tuhan Debata Amanami pargogo na so hatudosan, holan ala ni asi dohot denggan ni basam do umbahen na tarbahen hami marpungu di adopanmu. Uduronon hami do anak dohot boru ni huriam, na naeng manjalo pasupasu parsaripeon sian adopanmu marhitehite naposom. Sai asi ma roham, ro ma Ho Tuhan, ampehon ma pasupasum tu nasida. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do na mangaturhon pardongansaripeon. Diida Ho do dongannami on, Salmon Pardamean Manalu dohot Maria boru Pasaribu, na marsangkap na jala na ro do nasida mangido pasupasum. Antong sai tatap ma nasida di bagasan asi roham. Pasupasu jala ramoti ma nasida marhitehite pangkaholongi. Rajai ma nasida marhitehite Tondi Porbadia, asa mamungka jala marujung di bagasan dame pardongansaripeon nasida i. Tangiang ma tangiangnami on, ala ni asi dohot holong roham. Amen. Puji hami ma goarmu ale Debata sitompa langit dohot tano. Ai di holong roham do hajongjongan ni parsaripeon, asa masihaholongan ama dohot ina. Ai hupangatop hami do, Ho do haroan ni saluhut las ni roha di rumah tangga ni angka manusia. Ai marhitehite asi roham ale Debata Amanami, sai diperbaru Ho do hami ala holong roham di bagasan Jesus Kristus. Pujaan ni pardongansaripeon na dua, huenet surat-surat ni Apostel Paulus tu Pilippi, bindu 2, ayat 2, songon on ma didok disi, tangkas ma tapaihut-ihut. Gohi hamu ma halalas ni rohangkon, sada ma parrohahon hamu, sada ma haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Karena itu, sempurnakanlah sukacitaku dengan ini. Hendaklah kamu sehati sepikir, dalam satu kasih, satu jiwa, dan satu tujuan. I ma sahatna. Di hita na sihaholongan di bagasan Tuhanta Jesus Kristus, menikah adalah suatu hal yang sangat-sangat gampang. Tetapi untuk berumah tangga itu adalah suatu hal yang sangat-sangat sulit. Boi do molo tasungkun sada-sada halak, apakah engkau sudah menikah? Sudah. Tapi kalau ditanya kembali, apakah engkau sudah berumah tangga? Belum. Menikah suatu hal yang sangat gampang, tapi berumah tangga itu adalah satu hal yang sangat-sangat sulit. Alana godang angka hamaolon-hamaolon, godang angka tantangan-tantangan na ingkon taadopi di tonga-tonga ni keluarga. Makanya disebut rumah tangga, bukan tangga rumah. Kalau tangga rumah rusak, bisa kita perbaiki dalam tempo setengah jam. Kita panggil tukang, "Tolong perbaiki tangga rumah kami." Setengah jam itu sudah selesai. Tapi kalau rumah tangga itu rusak, belum tentu bisa diperbaiki dalam tempo setengah tahun. Ai ingkon jouon parhalado, jouon tulang, jouon amangboru, jouon hulahula. I pe molo boi dipadenggan. Banyak tantangan-tantangan, banyak rintangan-rintangan. Sebab kekeluargaan itu adalah bagaikan kita yang sedang berlayar di atas kapal. Kalau riak-riak kecil datang, kita bisa bernyanyi, kita bisa seloro di atas kapal dan bercanda. Tapi kalau ombak besar datang, pasti kita akan menjerit minta tolong. Songon i do di tonga-tonga ni keluarga i. Godang angka hamaolon, godang angka tantangan-tantangan, godang angka rintangan-rintangan. Alai boha do hita mangadopi persoalan? Boha do hita mangadopi pergumulan di tonga-tonga ni keluarga? Alani do hata ni Debata dipasundulhon tu hita nuaeng, lumobi tu hamu na dua, Salmon Pardamean Mangallu dohot Maria boru Pasaribu, didok, gohi hamu ma halalas ni rohangkon. Sada ma haholonganmuna. Sada ma parrohahon hamu, sada haholonganmuna, saroha sapingkiran ma hamu. Kalau kita bersukacita pada saat sekarang ini, bukan hanya kita yang bersukacita, tapi Allah juga harus turut bersukacita. Jadi ho hami Tuhan, asa saroha sapingkiran, sisada holong, sisada tujuan. I do soaram anak dohot boru ni Tuhan. Alani lopokkon hatami Tuhan, asa hatami dipangke nasida dason di pardongansaripeonta. Boi nasida tangkas masihaholongan, songon Ho na hami di tonga-tonga ni Tuhan. Pasu-pasu ma nasida Tuhan. Urupi nang di angka sangkap. Lehon gogo, lehon hahipason ni pardagingon, lumobi nang hahipason ni partondionna, asa las roha nasida di na mamungka pardongansaripeon. Ai hirim rohanami Tuhan, gabe sadari pe na hasea nasida, sitiruon di jolo ni keluarga, masyarakat, lumobi nang di jolo. Tuhan, boanonnami do tu jolom keluarga besar Pasaribu dohot keluarga besar Mangallu, di na naeng mamungka martorop nasida. Sapala naung dipajumpang Ho siroha ni tondi anak dohot boru nasida. Unang alang asi dohot holong roham tu nasida. Pasu-pasu ma angka na niula ni nasida di angka ulaon na marhata i. Urupi nasida di angka sipingkiran. Lehon Tondim dohot Parbadia mangula di bagasan roha nang pingkiran nasida. Asa di bagasan masiroha di bagasan dolok-dolok nasida Tuhan. Lumobi di na mangulahon ulaon di bagasan sadari on, dung simpul annon acara pamasu-masuon sibahen joro on, udutan nasida ma tu angka ulaon paradaton. Alani molo Ho do na maniroi nasida, molo Ho do na manjongjongi nasida, molo disundulhon Ho do rohanami tu nasida Tuhan, dame jala sonang ma roha nasida paihut-ihut ulaon i, mangkorhon pasu-pasu tu nasida, jala tau hasangapon. Ale Tuhan, hami saluhutna na marpungu di bagasan joroM on, naung taruli sian hataM. Di bagasan ombas on ndang huboto hami aha naeng masa tu parngoluonnami. Hupagomgomhon hami parngoluonnami tu tanganM na badia i. Ramoti ma hami saluhutna. Antong jalo ma di bagasan goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, jala sesa ma dosanami. Amen. Dison do ahu marsomba, Tuhan. Antong tangihon hamu ma jolo hata ni Debata parintuhon ni pardongansaripeon ni hamu Kristen. Dung ditompa Debata jolma i, didok Ibana ma, ndang denggan sian saluhutna i pucuk. Hubahen ma di ibana sada boruboru mangurupi di ibana bahen angkupna. Angkup ni didokkon Jesus, ganup na paulakkon na niolina, ia so ala ni na marmainan na palangkuphonsa. Pangalangkup do nang na mambuat na sirang. Antong na pinadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Songon on do didok Debata tu baoa i: Hamu angka baoa, haholongi hamu ma pardihutamuna be, songon Kristus na mangkaholongi huria i, jala mangalehon dirina mongkopsa. Unang muruk hamu dompak nasida, ingkon marroha hamu mandongani nasida, sangap bahen hamu nasida, songon dongan panean di hangoluan na so ra suda. Dung i songon on do didok hata ni Debata tu angka boruboru: Dioloi angka parompuan ma baoana be songon pangoloina di Tuhan i. Ai baoa i do ulu parhutana songon Kristus ulu ni huria i. Ingkon bontor, porman, toman, mardongan halampohon, dohot hamenahon ni tondi parange ni boruboru. I ma na arga di jolo ni Debata dohot di jolo ni jolma. Antong songon angka na marparangehon hata ni Debata ma hamu, sumolukhon parsirohaon dohot habangsaron dohot haserepon ni roha ma hamu. Masipanguneunean ma hamu dohot masiasiasian, saluhut riting ni roha, muruk, rimas, panondahion dohot pangincahion i dao ma i sian hamu. Alai di ginjang ni saluhutna i masihaholongan ma hamu. Ai do rahutrahut ni na so denggan. Dung i dame na sian Debata, i ma mangarajai di bagasan rohamuna. Jala saluhut na binahenmuna marhitehite hata manang pambahenan, tongtong ma i marhitehite goar ni Tuhan Jesus, asa Ibana mangarajai rohamuna dohot ulaonmuna. Antong, nunga dibege hamu hata ni Debata, taringot ruhut ni pardongansaripeon ni halak Kristen. Na manungkun ma ahu nuaeng jumolo di ho ale pangoli, Salmon Pardamean Manalu. Olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Maria boru Pasaribu na rimon gabe donganmu saripe? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot mangulahon sian nasa gogom, huhut marparange-parange na badia rap dohot ibana, na olo do ho manganju-anju hagaleonna, tung sura humurang parangena, jala na so tupa paulahonmu, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma sian nasa roham. Na olo do ahu, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna. Na manungkun ma ahu dohot di ho ale inang, Maria boru Pasaribu, niridi ni si Salmon Pardamean Manalu on bahen donganna saripe. Na olo do ho mangkajongjongkon di jolo ni Debata na umboto saluhut, dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison, na dipangido roham do si Salmon Pardamean Manalu on gabe sinondukmu? Olo do ho mangkaholongi ibana sian nasa roham, dohot marpangalahon na ture maradophon ibana, dohot marparange-parange na badia, paboa halak Kristen ho, jala na so tupa ma hilolong ho, manang tadingkononmu ibana, paima disirang hamatean hamu sogot? Molo naung sada roham mangoloi saluhutna i, alusi ma sian nasa roham. Na olo do ahu, sai dipargogoi Tuhan i ma ahu mangulahon saluhutna i. Masihol na tintin ma hamu, songon tanda ihot-ihot na mangaramoti roham. Songon tanda ihot-ihot na mangaramoti roham tu si Maria boru Pasaribu. Maria boru Pasaribu, pasahat ma tintin on, songon tanda ihot-ihot na mangaramoti roham tu si Salmon Pardamean. Antong masihol na tangkas jamu ma hamu pabohot ni padanmuna. Naposo ni Debata do ahu mamboan hatana tu hamu. Marhite-hite goar Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia do ahu mandok, na pinadomu ni Debata ndang jadi sirang ni jolma. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan Debata. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala asi ma rohana. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hamu, jala dipasaorhon ma damena. Amin. Na dua, Salmon Pardamean Manalu dohot Maria boru Pasaribu, nuaeng nunga gabe sada keluarga na imbaru hamu. Alani suan ma hata ni Debata di bagasan roha dohot pingkiranmuna, na tarsurat di Filipi 2 ayat 2, gohi hamu ma halak sirohangkon, sada ma roha hamu, sada ma rohamuna, saroha sapingkiran ma hamu. Dison akte pemberkatan nikah, pinasahat tu hamu, asa boi pangkon. Tuhan. Sada kenang-kenangan sian tonga-tonga ni hurianta sebelum memulai aktivitas apapun, aktivitas yang mau kalian berdua kerjakan, tolong terlebih dahulu membaca firman Tuhan, agar Tuhan yang memberkatkan dan memberkati setiap pekerjaan kalian. Satu Bibel diberikan dari gereja ini untuk kalian pakai di tengah-tengah keluarga. Dung so tardudu do holong ni roha ni Tuhan Debatanta i. Bagas huihuthon tu rohangki holong ni roha Tuhanku, naung mangkophop ahu, jolma pardosa on. Lopophon ma tu rohangku pangkophopon ni di ahu, ditobushon do ahu gabe malua ma ahu. Anggo ala ni parangenki dohot pangalaosionki, tung so boi tarpangasahon ahu di adopanmi, o Tuhan. Holan asi ni rohami do na boi hupangasahon dohot hagogoon ni do boi mandasdas rohangki. Naung pinasada ni Tuhan Debata di bagasan pasupasu pardongansaripeon, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami na badia jala na sumurung, hupasahat hami ma tu Ho parsaripeon ni si Salmon Pardamean Manalu dohot Maria boru Pasaribu on, naung hot ripe sadari on. Paloas ma nasida marlas ni roha jala mangolu di bagasan parsihohoton di parsaripeonna, sinondangan ni holong ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Ale Tuhan Jesus Kristus, sai parrohai ma nasida, asa sai tongtong marparrosa tu Ho di nasa pangumbiton. Molo tuk pe ro pangunjunan dohot hasusaan, pamoran ma nasida maralohon angka sipangago. Pargogoi, tungkoli, jala apuli nasida, molo mangadopi sitaonon dohot parungkilon, asa manahan jala marsihohot nasida mangoloi. Ale Tondi Parbadia, sungguli ma nasida, asa sai tongtong ingot marsaor tu hataM na badia. Ajari, asa sai hot jala unduk tu patik dohot tondi. Paringgas ma tongtong nasida mandohoti angka parmingguon dohot punguan ni na porsea di huta dohot di huria. Pasupasu ma nang natoras dohot sude sisolhot ni dongannami naung hot ripe on. Pasupasu nang pardalanan ni ulaon adat na pinatupa nasida, asa gabe dalan ni parsaoran na uli na denggan i, patudu holong na masihaholongan, nirahut ni muda ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Mulak ma hamu di bagasan dame dohot las ni roha, jala jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Sai didongani asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia i ma hamu saluhutna. Amin. Horas ma di hita saluhutna. Suang songon i ma tongtong di hita na mardongan tubu. Oke, sebelah sana. Salam, Le. Marende ma hita, mas manjalang pengantin baru. hita na naeng mambuat tua ni gondangta. Mauliate ma tadokkon tu Amanta Pardenggan Basa i. Di naung ruar hita sian joro ni Tuhanta, di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, anak dohot parumaen. I ma angka amangboru, tulangmu dohot nantulangmu ate, angka ito. Alani i antong, ulahononta ma paradatonta i, ala tabaen do songon nuaeng. Songon na jolo idokkon, idok ma saonari on musik, tabuat ma gondangta. Amang pande nami. Gabe, gabe, Pak, gabe jalan. Ah, bersedia hamu? Gabe, gabe, Pak. Andorang so pinta hami. Mauliate ma tongtong di hamu, asa sada rohamu na parmusik. Tarlumobi ma di natuatua ni huta nami na di huta on. Hulahula nami, angka tulang nami, ro di sidua-sidua torop. Mangido jo hami amang ate, asa buat hami jo gondang nami on. Alani i antong amang pande. Gabe, gabe, Pak, gabe. Asa alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata sitompa nasa na adong, baen amang. Mauliate ma amang, ai alualuhon ho tu Amanta Debata. Asa alualuhon ma tu amanta raja dohot tu inanta soripada. Mauliate ma amang. Asa mangido hami asa baen damang alualu i muse, alualuhon ma tu na humaliang na adong di luat on nuaeng. Mauliate amang. Di tingki on pe hami sian pomparan ni ompung nami marga Manalu, tarlumobi pomparan ni ompung nami Toga Simamora, buaton nami ma gondang nami. Asa marmula do gabe, marmula horas, anggiat martinangi marbinege Amanta Debata tu hami pomparan ni marga Manalu, tarlumobi sian Toga Simamora i. Baen amang gondang mulamula i. Tingki on pe tong asa baen hamu tongtong di hami gondang somba tu Amanta Debata dohot gondang somba tu amanta raja dohot inanta soripada. Baen amang gondang somba i. Sompe, hami mangido ma tu hamu pande nami. Naeng botoon nami ma gondang liat, asa liat gabe, liat horas hami pomparan ni ompu nami. Baen amang gondang liat i. di angka laenami, berenami dohot ibebere angka ito namboru ate. Wah, molo dung simpul jo hami jo. Hupasahat ma namboru, mangido pandapotan hami. Songon i pe inanguda, tarlumobi di hamu angka angginami, i ma abang ni anggimon na di luat on, di na ro hami, di balga ni rohanta na mangolopi angginta on dohot parumaenta. Molo tung songon i pe, olopolop inanguda, tarlumobi tu parumaen dohot tu anak, uli ma roham natuatua mandok. Sititik sigompa golang pangarahutna. Otik so sadia pinasahatnami, pinasahat ni haha doli parumaen dohot topan. Asi roha ni Tuhan, godang di hita pinasuna. I ma di na manjalo pasupasu pardongansaripeon, laenami dohot inangbaonami sian bagas tonga joro ni Tuhanta. Anggiat ma tutu di hamuna laenami dohot inangbaonami gabe keluarga na berbahagia di jolo ni na humaliang, tarlumobi ma di adopan ni Debata. Jadi on pe rajanami. Gabe amangboru. I ma dipasahat hamu tu hami, i ma na laho manortor ma hami borumuna, bere dohot ibebere, tulang, nantulang. I ma di na laho ro hami mandapothon hamu rajanami. I ma na laho marsomba sampulu jarijari, sampulu sada simanjujung rajanami. Molo tung so sadia pe annon somba nami, i ma na laho mandapothon hamu raja nami, las ma roha ni raja i. Asa dapot ma dohonon ni situatua na mandokkon, asa sititi ma silompa, odong na las ni ruma. Molo tung songon i pe annon raja nami na boi tarbahen hami tu lae nami dohot inang baoa nami, songon i nang tu tulang nami. Sai Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. Ima tutu. On pe pande nami. Gabe. Na laho manortor ma hami boru, bere, ibebere. I ma na laho marsomba tu hulahula nami, songon i ma na laho pasahathon silas ni roha nami tu lae nami dohot inang baoa nami, songon i nang tulang nami. Asa baen hamu ma pande nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nang songon i nang di hamuna tulang nami, nantulang nami. Songon i nang lae nami dohot iboto nami. Molo tung pe songon i raja nami, na boi tarbahen nami, hami borumuna, bere, ibebere. Adong do hata ni natuatua na mandok, godang ndang sipujion, otik ndang sihataon. Molo tung pe songon i, na boi songon i tarbahen nami raja nami, las ma roha ni raja i. Ima tutu. Ma di Amanta Pardenggan Basa i. Di amangboru nami, lae nami, namboru, iboto nami, boru nami, bere dohot ibebere. Naung sahali ro hamu marsomba ro tu jolo nami. Alani antong, tung pe hurang au hasahatan ni hata, nang sude do hami amangboru da, angka namboru. Parjolo sahali, pangidoan nami angka tulangmuna, hulahulamu. Dohonon nami ma songon hata ni natuatua i. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Penggeng umurmu amangboru, namboru. Angka lae, angka ito, saur matua. Pairingiring pahompu, marnini sahat ro di na marnono. Ima tutu. Suang songon i ma angka bere nami na so dapot karejo. Asi roha ni Tuhan i tor karejo. Na di parsikolaan. Tangiang nami antong i diparbisuhi Tuhanta ma. Suang songon i ma angka pahompu, ibebere nami, angka na meti simbur magodang. Alani antong angka amangboru, namboru, dohonon nami ma songon hata ni natuatua i. Asa husanggar amporik tu lubang satua. Sinur na pinahanmuna, gabe na niula. Horas mardalandalan, mangomo ma nang partigatiga. Ima tutu. Alai di laengku si Galingging. I lae Galingging dohot ho ito. I do, ende i adong didok natuatua. Molo di pangintubu, Anak hamu, molo di pambahenan anak do hamu. Alai molo di partubu i boru do ho lae dohot ito ate. Tangiang nami tongtong asa anggiat siganjang umur ibotongku dohot laengku ate. Dapot na pinarsik hamu joloan on. Alani i antong sahat solu tinogu tu bontean. Nga sahat pasupasu nami, disahat Tuhan ma i tu hamu. Alani i pande nami. Ala nunga ro raja ni amangboru nami marsomba tu hami nangkiningan i, huhut mardongan ringgit sitio soara. On pe tong ro ma hami na naeng manabenabei amangboru nami, namboru nami, iboto nami, lae nami. Baen ma.